Боны рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уалдзыгӕндтӕ байтыдтой 5 милуан гектарыл. Уый рагагъоммӕ цы нысан кодтой, уымӕн у 92%. Фарон уыцы мгъуыды бӕрӕггӕнӕнтӕй фылдӕр. Нысангонд куыд у, афтӕмӕй уалдзыгӕндтӕ кӕронмӕ тыд фӕуыдзысты иннӕ мӕйы райдианы. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ахсджиаг рӕстӕг у фосы ӕмӕ зӕххы куыстгӕнджытӕн. Фӕлӕ абон нӕ ныхас баст у, хурхӕтӕны мӕйы фыццаг бон Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районты цы тыхджын уарынтӕ ӕрцыд, уыдоны фӕстиуджытимӕ. Нӕхӕдӕг дӕр ӕй федтам, цалдӕр боны фӕстӕ дӕр ма уарынтӕ иуӕй-иу быдырты кӕй нӕ бахус сты, уый. Цы федтам ӕмӕ цы базыдтам, уый тыххӕй не рмӕг. 1 июня мӕнӕ аци анз районбӕл хъӕбӕр берӕ уарун рацудӕй. Изӕрӕй еу после 6 ӕвӕдзи ма еутӕ берӕ уарун рацудӕй, что мӕнӕ сайтӕ къуӕре уже рацудӕй фулдӕр, ма ма уӕддӕр дон кай, е будурти ке райди кодта, е ма нур дӕр нӕма рандӕй. Дыгуры районы тыхджын уарынтӕ бахъыгдардтой 1000 гектары бӕрц, хицӕн быдыртӕ хъӕудзӕн бакусын ногӕй. Министерство сельского хозяйства ами адтӕнцӕ, ма ӕркастӕнцӕ, ма 1000 гектари зӕгъунцӕ, ногӕй пересевать кӕнун гъӕуй, зӕгъгӕ. К сожалению, сюда страховать неке скодта а зӕнхӕ. Мы же рассчитывали на авось, ма зӕгъунцӕ, что компенсация не уодзӕнӕй, так что ногӕй 1000 гектаре пересевать кӕнун гъӕудзӕнӕй. Если уӕхӕнттӕ ма допустим, 30%, кому ба 40%, мӕнӕ ма хенур определять кӕнӕн, акта составлять кӕнӕн, примерно цӕйбӕрцӕ девайуй, уой. Фылдӕр цӕй быдыртӕ уыдысты, нартхор? Нартхор, ӕгасдӕр почти нартхор ӕнцӕ. Еци кай мӕнӕ юнета арӕх хаста дон райди кодта ма просто смыть кодта посевтӕ кӕнцӕ, уони. Еци уӕхӕн фермертӕ ма къолтӕ нӕтӕ ка бакодта, ма къол дӕр е дӕр уже сразу смывать кӕнуй. Уой бӕрцӕ дон адтӕй, дон кай хъӕбӕр берӕ адтӕй. Цӕугӕдӕттӕ дӕр раивылдысты? Цӕугӕдӕттӕ нӕ. Айӕ первый декадтӕ е ӕрмӕстдӕр адтӕй уаруни дон. Уарун дон в течение короткого времени берӕ рауардта, ма хе уаруни дон адтӕй. 2 сахаттемӕ ка рауардта, е, может быть, мӕйӕмӕ дӕр там 20-25 миллиметров фӕууй, зӕгъгӕ, уӕхӕн ма хеубӕрцӕ еу димӕ рауардта на коротком участке. Хенур мӕнӕн дӕмӕ ку бакӕсӕн, уоми уӕхӕн комес раги уола еци коми Синдзигъӕуи сувӕллӕнттӕ фӕйдӕнцӕ, фӕффидбилиз ӕнцӕ, хеуоми е уже был 30 анзи почти цӕуй, ма еци ком дӕр аци хатт райвулдӕй. Уотӕ нур хед дӕр хеуоми рахаста. Уавӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цауыл нымад не рцыд. Йӕ фӕстиуджытӕ йын аиуварс кӕнын ӕрынцад хӕдзарадты разамонджытӕн сӕхиуыл. Амбуй, Амбуй уже, мӕнӕ хай точка роста ма уже амбуй. Уарынтӕ цы зиан ӕрхастой, уый фӕдыл арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис, фӕлӕ йӕ быдыртӕ рагацау чи нӕ бафӕдзӕхста, уыдон ӕххуыс нӕ райсдзысты. Хи хъаруйӕ ногӕй бавналын хъӕудзӕн фермер Чегаты Вадимы дӕр. Нӕхуӕдтӕ нӕуӕгӕй пересеять кӕнӕ, мадта ин ракӕндзӕн, хайнер мӕн уже уӕхуӕдтӕ нет амбуй. Но Мӕгӕр уӕ хӕрдзтӕ банымадтат? То. Бирӕ сыстадысты? Хъӕбӕр берӕ. Берӕ енур муггаги голлага 80 мини кӕнуй. Удобрение 40 тысяч балхӕдтан. Уоми ба ма гербицид, ӕндӕртӕ гъуддӕгтӕ. Берӕ хабӕрттӕ си, техника, техника дӕр в основном нанимать кӕнӕн. Ма хъӕбӕр хъазармӕ схезунцӕ хабӕрттӕ. Двойной расход на рауайдзӕй где-то 7 миллионов 90 гектаров. Ма дин уже бабай двойной расход ма дин 20 миллиони. Гъӕуй нӕуӕгӕй бабай 7 миллионов, цӕмӕй ач хабӕрттӕ бакӕнай. Ма уӕд ӕфтиаг та цас у? Е ба вообще дӕр может ще нечего уодзӕй. Аргъ ин может нӕ уодзӕй, гъӕугӕ дӕр может неке кӕндзӕй. Е ба Хуцау куд зӕгъа, уотӕ ма. Йӕ быдыртӕ ӕрдзон фыдбылызӕй чи бафӕдзӕхста, уыдонӕн ӕнцондӕр уӕвгӕ бирӕ не сты ахӕмтӕ. Ӕрӕфы районы зӕхкусджытӕ куыд архайынц, цӕмӕй хъӕздыг тыллӕг сисой, уый тыххӕй нын радзырдта районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг специалист Махъоты Олег. Мӕнӕ мӕйы райдиан уыдысты тыхджын уарынтӕ ӕмӕ уыдон бахъыгдардтой фылдӕр Ӕрӕфы район ӕмӕ Дигора. Сымах районы цал хӕдзарады тынг бахъыгдардта ӕмӕ йӕ фӕзуат цас у? Уарунтӕ аллианз дӕр фӕууй, фал хачанз ба рӕстӕг ка едӕрӕн ахуртӕ хевдесуй. Ма мӕнӕ уой размӕ цалдӕр хатти адтӕнцӕ карз уарунтӕ. Ма уӕддӕр будури конд карз дзеуни бахор кодтонцӕ, кӕми раласиуонцӕ нартихуари зӕнхитӕ кайуни. Ма етӕ уойбӕрцӕбӕл нӕ багъигдардтонцӕ, фал мӕнӕ хорхӕтӕн мӕ фиццаг бон ка адтӕй. Еуми ба зелгӕ хӕццӕ хъӕбӕр карз уарун кӕронмӕ байвӕлдта, ех дӕр ма бафтудӕй. Ма ӕгасӕй райони медӕги гъигӕ бадардта еу финддӕс хӕдзари фермери ӕвӕдзи. Ну, уонӕй хъӕбӕрдӕр ка базарӕн, еухӕнттӕ ба минкъийдӕр ӕнцӕ, еу аст хӕдзаради нцӕ. Адтӕй ӕгас районбӕл не рбацудӕй, фал ӕрбацудӕй школай уӕллаг фӕрсти гъӕу хурфӕ дӕр раргъавта, уоми дӕр ехуар дӕр цудӕй гъӕуи хурфи дӕр. Фал устурдӕр зиан бархаста мӕнӕ Сурхдигори гъӕуи хурфи дӕр ӕма мӕнӕ будурти дӕр. Ӕдеугурӕй райони ма нӕхуӕдтӕй куд банимадтан, уомӕ гӕсгӕ гъигӕдард цудӕй минӕмӕ дууӕсӕдӕ гектари нартихуар. Раздӕры азтӕй ахӕм тыхджын къӕвдатӕ куы уыдис, быдыртӕ хъыгдард куы баййӕфтой, уӕд цыдис паддзахады цавӕрдӕр ӕххуыс, нӕ? Ныртӕккӕ та паддзахад ӕххуыс кӕны? Нуртӕкки ба паддзахадӕ уотӕ зӕгъуй ма кӕд дӕ фӕндуй, цӕмӕй дӕ багъӕуай кӕнӕн ӕрдзон бӕлӕхтӕй, от ке батавай, е нартихуар уа, мӕнӕуа уа, халсартӕ уонцӕ, уони страховать кӕнун. Есть страховой фирма, именно дӕр Россельхоз банкӕн хӕццӕ бастӕй. Ма си ес условитӕ, берӕ условитӕ. Фал гъулуккагӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕма ӕррӕстӕ кӕнунцӕ нӕ зӕнхполковскути хайи гъуддагмӕ. Ма си страховатгонд некӕмӕн ӕнцӕ. Растӕй куы зӕгъӕм, уӕд сын йе ӕнцондӕр уаид, нӕ сӕ хӕрдзтӕ сын сӕхгӕниккой. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй та кӕд хӕдзарӕдтӕ нӕ тагъд кӕнынц фӕдзӕхсын сӕ быдыртӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн дӕр ис цавӕрдӕр аххосӕгтӕ. Ну, ес ӕвӕдзи аххос, кӕсӕг гъигӕдаруй гъуддӕгтӕ, ӕнӕ уотӕ дӕр нӕййе. Кадр нӕ фӕхъхъӕртуй ма анзӕй-анзмӕ будур цӕмӕй бакӕна, уомӕй фулдӕр харз кӕнун. Уӕдта дзӕвгарӕ фулдӕр. Ма уой фӕдбӕл ба мӕ будурмӕ байзайӕ ма че фӕрӕзнитӕ ин фӕууӕхцай фӕрӕзнитӕ, уони уордӕмӕ разелуй ма ачи гъуддӕгтӕ ка етӕ ба байзайунцӕ. Та адӕймаг уотӕ кондӕй ма алкӕддӕр хуӕздӕрбӕл йӕ ныфс дары. Йӕ ныфс даруй ма кӕд не рцӕуидӕ, кӕд не рцӕуидӕ, зӕгъгӕ, уомӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр си. Кӕд районы хъӕуон хӕдзарады кой кӕнӕм, уӕд ма мӕ фӕнды канд ӕрдзон фыдбылызты ма йӕ фӕстиуджыты тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕрдзурын, уӕвгӕ та цавӕр архайд кӕнут, цӕмӕй тыллӕг хъӕздыг уа. Иу хъуыддаг у ӕрдзон фыдбылызӕй бахъахъхъӕнын, иннӕ та у хуртӕй дӕр бахъахъхъӕнын, ома донхорыггӕнӕнтӕ саразын, уыдон районы сты? Нӕ, мах район ӕрдзон гъуддӕгтӕмӕ гӕсгӕ уӕхӕн рауӕн ма уруссагау хуннуй зона повышенного увлажнения. Ма нӕмӕ мӕнӕ дон ескӕцӕй чъерамӕй будуртӕмӕ хӕссӕг гъуддӕгтӕ некӕми. Тӕвдитӕ ба фӕууй мӕнӕ ачимӕйӕн а коронай уой фӕсте мӕйӕ мӕйӕ мӕрдӕг фӕуунцӕ. Ма си ес, цӕмӕй уарунтӕ дон ка е зӕнхи фулдӕр изайа, уомӕй ин ес хуасӕ, еунӕг хуасӕ архайӕн гъӕуй техникӕй. Е похчи кӕнун гъӕуй, е культиваци кӕнун гъӕуй. Зӕнхӕ куд ахиддӕр ӕзмӕст цӕуа, уотӕ уарун дон ка е фулдӕр изайуй зӕнхи. Ма хеуомӕ ехон гъуддӕгтӕй раервӕзун кӕнунцӕ сӕ теллӕкӕй. Олег, цы рцыдис, уый рцыдис, фӕлӕ дарддӕр архайын хъӕуы. Фермертӕ цы зӕгъынц, ис сӕм фӕрӕзтӕ, гӕнӕнтӕ, цӕмӕй ногӕй сӕ быдыртӕ бакусой, ӕви мӕнӕ ӕркастӕ ӕмӕ ис ахӕм быдыртӕ, кӕцытӕм нӕ хъӕуы ногӕй базилын, уӕддӕр сзайдзысты. Стӕй фылдӕр нартхор у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕгасӕй дӕр нартхуар, гъигӕдард цы будуртӕ ӕрцудӕнцӕ, етӕ. Ес будуртӕ кӕчтӕ исхуӕццӕнцӕ нӕуӕгӕй, мӕнӕ къуар бони ехуарди фӕсте уаргӕ фӕккодта ӕма Йин хуӕздӕрӕй ка фӕрресаумӕн. Ма сӕбӕл нӕ зӕрдӕ дарӕн, что искосдзӕнцӕ нӕуӕгӕй ма фӕззӕги теллӕг цӕйбӕрцӕ ӕнгъӕл кастӕнцӕ, ка сӕ бакустайдӕ, удта мах дӕр, уойбӕрцӕ си айгьайдӕр нӕбал уодзӕй, фал ратдзӕнцӕ теллӕг. Фал мӕнӕ нур чи будури рази лӕуун, ба састӕй ӕгадӕ инартихуарӕн. Ма уомӕй ба ачи бонмӕ ка не схуӕстӕй, схуӕцуйнаг нӕбал ӕй, ма еу ба нӕуӕгӕй етаунгъуй ма ӕхецау муггаг агоруй уже ма мӕнӕ нормаль чъифӕй косунмӕ нӕ бӕззуй. Фал мӕнӕ дууӕртӕ бони фӕсте нӕуӕгӕй таудзӕй. Ныртӕккӕ уалдзыгон быдырон куыстытӕ фесты, ӕмӕ мыггаг ссарын зын у? Зынгомауӕй растдӕр ӕма фӕуунцӕ кустӕгтӕ, уӕд ма ка байзайуй. Уонӕн сӕ аргъ дӕр фӕхъхъазардӕр ӕй багъӕуаги. Уӕдта еугур ка уӕй кӕнуй, уонӕн сӕ муггӕгтӕ гъӕдӕ дӕр не ййафуй ма алкӕмӕй нӕ балхӕндзӕнӕ муггаг кулханай уӕдӕй фиццагидӕр бал спроверк кӕнун гъӕуй, куд уодзӕй, чи уодзӕй, уой. Ма сохӕн идетӕ дӕр ес фарстатӕ. Техникон гӕнӕнтӕ та куыд сты? Техникӕй ба Хуцауи фӕрчы гъигдард нӕйӕн хъӕртӕн алли техникӕй дӕр сӕхуӕдтӕ архайунцӕ фермерон хозяйствӕ нӕуӕг техникӕ есунбӕл сеялкӕ дӕр нӕмӕ уӕлдай бунтӕ ес, зӕнхӕ косӕн техникӕ ка етӕ дӕр нӕмӕ хъӕртунцӕ. Ӕдӕппӕтӕй район куы райсӕм, уӕд нартхорӕй дарддӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, ис цӕхӕрадӕттӕ дӕр, дыргъдӕттӕ, уыдон хъыгдард баййӕфтой? Нӕ хумзӕнхитӕ ка етӕ еугурӕй дӕр нартхуар ӕнцӕ. Ну, цӕхӕрадӕнтӕ ба нӕмӕ ес 500 гектар ӕгас райони. Фундуккӕй фулдӕр ӕрдӕг ӕхсинцъӕ си ес, фӕткъу си ес. Ма Хуцауи фӕрчетӕ ба ӕндӕр ӕрдиги нцӕ ма нечи гъигдард баййафтонцӕ. Фал мӕнӕ нӕуӕг садачанз мӕнӕ ами Сурхтигури дӕсӕмӕ дууинсӕй гектари фермер ниййаразта, мӕнӕ апрели мӕйи арӕзт цудӕнцӕ. Ма еуеми дӕр дон райвулдӕй ӕй астӕубӕл исадтӕн. Ма райвулдӕй агорин ребал адтӕй, цӕмӕй имӕ фонс ма цӕуонцӕ. Ма ин уой рахан кодта, астӕуӕй ну, берӕ сӕ нӕ багъигдардта, фал си еу дӕсӕмӕ дууинсӕй ӕвӕдзи ӕртинсӕй бӕласи рахъанӕй. Ма сӕ ӕртиккаг бон нӕуӕгӕй бацудӕй ӕхуӕдӕг адӕни хӕццӕ ма сӕ ӕррӕвдзӕ кодтонцӕ ма гъӕуама нӕуӕгӕй схуцонцӕ бӕласӕ. Мӕн хъӕууон хӕдзарады фӕзуӕттӕ цӕмӕй хъыгдард ма цӕуой, тыххӕй ма хорз кусынц их чи, афтӕ зӕгъӕм, мур кӕны, чи апырх кӕны, ахӕм градобойнӕ уырыссагау ӕй хонынц. Уыдонӕй ифтонг у район? Мах райони дууӕ рауӕнеми ӕнцӕ ечи гъуддӕгтӕ. Хӕзнидон ӕма Толдзгуни астӕу, удта мӕнӕ как Сурхтигор ӕма Чколай астӕу. Ӕма не скуыстой уыцы бон? Куыстонцӕ рӕстӕгӕй, уал ноддӕрӕй ӕнхӕст сӕ бон бауорамун ба не ссӕй. Ӕмткӕй та район, загътам, цӕхӕрадӕтты тыххӕй, нартхоры тыххӕй, халсартӕм та йе ргом здахы? Гъулӕггагӕн нӕбал. Фӕстаг ӕнзти картофи гъуддаг дӕр минкъийдӕрӕй дзӕвгарӕ, халсартӕ кайуни ба мӕ бон зӕгъун ӕгириддӕр сӕ нӕбал кӕнуй район, ма нӕмӕ еунӕг фермер ес Чколай. Ма еумӕ ес комиссар ӕхгӕнӕ банкетӕ помидор дӕр хоргӕнӕ дӕр уӕхӕн кустуат. Ма хе бакӕнуй ӕхуӕдӕг ӕхе бон цӕйбӕрцӕ содзӕй бакосун, хе бӕрцӕ дууӕ гектаримӕ фӕууй фулдӕр нӕ. Ну, а фулдӕр рауона ечи гъуддагӕн ӕхе фӕдздзорунцӕ хӕццӕ ма еугурӕй дӕр уодзӕнцӕ байбал косчан ӕрӕйзайун кӕнджан, фал ич фӕккӕнджан. Раздӕр алли райони дӕр адтӕй заводтӕ, кӕцитӕ ечи куст кодтонцӕ, ма уӕд колхозтӕ ма совхозтӕ адтӕнцӕ, ма си сӕ сӕр сӕбӕл некӕд ристӕй. Райӕмбурд кӕндӕмӕй раттедӕмӕй бӕлӕхца райсидӕ. Бузныг дын зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ фермертӕ сӕ къахыл кӕй слӕудзысты, стӕй фидӕны фадат кӕй уыдзӕнис фӕдзӕхстадон куыст дӕр кӕнын, уый тыххӕй ма цард куыд ӕвдисы, афтӕмӕй хъӕугӕ кӕны уыцы куыст. Нӕ зӕрдӕ дарджан, зӕрдӕ дарджан сӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕудзӕнцӕ ӕма косдзӕнцӕ идарддӕр дӕр паддзахади Цӕмӕй теллӕг уа хеуӕбӕл. Тыхджын уарынтӕ цы зиан ӕрхастой, уый сбӕрӕг кӕнынӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Уыдон уыдысты бынаты ӕмӕ сбӕрӕг кодтой ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Цы хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн къамисы сӕрдар Къадзаты Игорь. Дӕ бон хорз, Игорь. Боны хорзӕх уӕд, Лада. Их ӕмӕ тыхджын дымгӕтӕ дон бахъыгдардтой тынгдӕр Ӕрӕфы районы, Дигорайы Алагиры. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы куы райсоммӕ дум ӕрцыдис тынг их ӕмӕ ныххоста ӕруадзгӕттӕ чи сты, уыдоны фылдӕр ныххоста Нахторы, Сӕрдыгуры, уым тынгдӕр ныххоста. Уый фӕстӕ ма йӕ алыфарс цы хъӕубӕстӕимӕ, уыдонмӕ дӕр Чиколайы рдыгӕй дӕр тынг уыди. Дигорайы куы райсӕм, уым та рацыдис стыр тыхджын къӕвдатӕ ӕмӕ дзы уыди тынг бирӕ дон. Ӕмӕ уым дӕр ӕрцыди ӕрдзон знаггад. Дон чи у, дон тыхджын уыдис ӕмӕ йемӕ саумыр чи у, йемӕ раласта сӕ фӕндагмӕ. Бахъыгдардта уым дӕр уже уалдзыгӕттимӕ. Алагиры районы уым дӕр уыдис, ӕнӕхъӕн районы нӕ уыди, фӕлӕ Дигорайы рдыгӕй цы зӕххытӕ уыдоны их ӕрхоста. Уыдон сты голубика, ӕртӕккӕ мӕнӕ зонут ӕй, ног культурӕ нӕ республикӕйы дӕр ис, голубика кӕй хонынц, уый у хӕрзхъӕд культурӕ, хорздзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинад чи хӕсдзӕн адӕмӕн, уый, фӕлӕ хъыгагӕн ацы их тынг ныххоста. Мамӕ, ныр исты саразӕн ис, цӕмӕй ногӕй На республикӕйы агрономический службӕ чи, уыдон дӕр, стӕй Россельхозцентр дӕр, иннӕтӕ дӕр, агрохимслужбӕтӕ дӕр, уыдоныл кусынц, цӕмӕй ссарой зӕгъӕм афтӕ, хостӕ, цӕмӕй голубикӕйы химӕ ӕрцӕуа. Йӕ хъӕд дӕр ын ныххоста, стӕй йӕ сыфтӕр. Гӕнӕн ис ма йӕхимӕ ӕрцӕудзӕн, куы нӕ рцӕуа, уӕд та? Гӕнӕн ис ӕмӕ о, ма йӕхимӕ ӕрцӕуа. Куы нӕ рцӕуа, уӕд та йӕ ногӕй хъӕуы ивын. Иннӕ культурӕтӕ, куыд загътай, афтӕмӕй фылдӕр сты нартхор. Нартхорӕн ма сног кӕнӕн ис ӕви уый дӕр ногӕй байтауын хъӕуы? Ер афтӕ куы райсӕм нӕ республикӕйы, уӕд дзы хъыгдард ӕрцыдис 4200 гектарӕй гыццыл фылдӕр. Ома куыд хъыгдард ӕрцыдысты, их кӕм ныххоста, дон кӕм ракалд, йӕ уыцы зӕххытӕ. Фӕлӕ мӕнӕ сӕм ӕртӕккӕ кӕсӕм, зилӕм сыл ногӕй, ӕмӕ дзы, чи зоны, ма дзы кӕмдӕрты ногӕй тауын хъӕуа. Ӕрдӕбон не рмӕджы дӕр федтам Сырх-Дыгуры, уым нартхор пырхгонд ӕрцыдис ӕмӕ мӕнӕ цард чи дӕтты, уыцы хъӕд дӕр нал бӕззы. Уый ууыл дзурӕг у, мӕ хӕдзарады ногӕй хъӕуы байтауын. Цӕмӕй ногӕй байтауай, уый тыххӕй та ныртӕккӕ нӕм ис ахӕм ӕвӕрӕнтӕ мыггаг кӕцӕй райсой ӕви сӕ амал кӕнын Ис нӕм ныртӕккӕ мыггаг дӕр и, техникӕ дӕр и, селкӕтӕ дӕр и, алцыдӕр нӕм и, нӕ бон у кусын. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыккаг хатт кусын зындӕр у, уӕлдай хӕрдзтӕ кӕнын хъӕуы хӕдзарадӕн. Стӕй рӕстӕг дӕр цӕугӕ кӕртӕккӕ уже июнь у. Ер оптимальный сроктӕ кӕй хонынц, севан уыдон ацыдысты, фӕлӕ ӕртӕккӕ дӕр тауӕн и. Ӕххуыс сын кӕнӕм мах, нӕ сельхозуправлениетӕ дӕр, нӕ хъӕууон хӕдзарады министрад дӕр. Ерӕй куы зӕгъӕм, мӕнӕ противоградовый службӕ кӕй хонынц, уыдон тынг бакуыстой. Уыдонӕн хъӕууон хӕдзарады министрады уылты цӕуы хца ӕмӕ сын балхӕнӕм ракетӕтӕ кӕй хонынц, уыдон. Уыцы рӕстӕджы та Ӕрыдоны лӕууы радар, стӕй Кӕсӕджы дӕр ма уыцы радартӕ агурынц их чи хӕссы, уыцы мигътӕ. Мӕ сӕ ссардтой афойнадыл. Фыццаг апрелы абонон йӕ уыцы службӕ ауагътой 273 ракетӕйы. Ракетӕтӕ сты тынг зынаргъ, фӕлӕ нӕ паддзахад уый ххуыс кӕны, ӕмӕ йӕ уыцы ракетӕты руаджы их ставд их уыди, тынг ставд их, фӕлӕ йӕ ныппырх кодтой. Ӕмӕ ма дзы уӕддӕр уыцы лыстӕг их дӕр ӕрхаудтой. Ну, фыдбылызӕн фаг уыдысты. Ӕрдӕбон загътай, мах дӕр хъӕууон хӕдзарады министрад ӕххуыс кӕндзыстӕм. Ӕххуыс цӕмӕй кӕндзыстут, кӕд ӕмӕ хӕдзарадтӕн, чи зоны, сӕ фылдӕр хай, чи зоны та се ппӕт дӕр фӕдзӕхст нӕ уыдысты. Мӕнӕ страховая компания кӕй хонынц, уый. Афтӕмӕй уӕ бон у баххуыс кӕнын? Страховани кӕй хонынц, нӕ, уыдон хъуамӕ конд ӕрцыдаиккой алы гектар дӕр. Страховани конд куы нӕ уа, уӕд Уӕрӕсейы закъонмӕ гӕсгӕ компенсаци нӕ цӕуы. Фӕлӕ махӕн та хъӕууон хӕдзарадӕн нӕ бон суа субсидитӕй феххуыс кӕнын закъонмӕ гӕсгӕ, йӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон цыдӕриддӕр айскӕндзыстӕм нӕ хӕдзарадты. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕй хӕдзарадты хицӕуттӕ фӕдзӕхсой сӕ быдыртӕ, уый тыххӕй цы хъӕуы саразын? Ома ӕгӕр бӕрзонд сты ӕргътӕ, фӕдзӕхстадон ӕргътӕ ӕви ӕндӕр? Ладно, ер куы фӕдзурӕм хӕдзарады хицауимӕ, кӕнӕ чи дзы кусы агрономимӕ, ме фӕфӕрсӕм, зон сӕ иууылдӕр. Фӕдзӕхсынӕй кӕй хъӕуы, уым астраховать кӕн, цӕмӕй нӕм не ппӕт дӕр ӕмбарой, цы байтыдтам, уыдон. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ну, никӕй фӕфӕнды. Зонгӕ дӕр ӕй кӕнынц, кӕнгӕ дӕр ӕй кӕнӕм, фӕлӕ никӕй фӕфӕнды. Уый тыххӕй мӕн, ну, раст куы дзурон, ӕвӕццӕгӕн, зынаргъ кӕсынц нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕм сӕ ӕргътӕ. Фӕдзӕхсгӕ чи кӕны, уыцы компанитӕ. Мӕ зӕгъӕм, Науи та сты. Компанитӕ ӕргътӕ фӕасламдӕр кодтой, цӕм фылдӕр адӕм не рбацӕуид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбацӕуиккой. Ома ам дывӕр фарст лӕууы, нӕ? Фарста лӕууы ӕхцайы тыххӕй хӕдзарадӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ацы аз апрелы фӕуарыди, майы фӕуарыди, тынг уӕззау уалдзӕг уыдис ӕрдзы хабӕрттӕм гӕсгӕ, ома къӕвдайы тыххӕй. Нӕ предприятитӕ чи сты, нӕ фермертӕ, уыдон хъӕлмӕ кастысты, цӕмӕй зӕхх бахуса, цӕмӕй хур ракӕса, уый тыххӕй. Мӕнмӕ та цӕуы бирӕ рӕстӕг. Уый фӕстӕ ма ацы ихтӕ рацыдысты ӕхсӕз хатты. Ӕргътӕ фӕзынаргъдӕр уыдзысты. Уый охыл фыдбылыз кӕй ӕрцыдис. Бамбӕрстон. Уыцы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ ӕргътӕ нӕ фӕзынаргъдӕр уыдзысты. Уый тыххӕй мӕ кӕд хъыгдард ӕрцыдысты 4000-ӕй уӕлӕмӕ, ӕрдӕбонӕй загътон, нӕ уалдзыгон цы байкуыстам, уыдонӕй, уӕддӕр сӕфгӕ нӕ фӕкодтой. Фӕстӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕ бынаты сбаддзысты мӕ хуыздӕр уыдзысты. Уӕвгӕ та нӕм уалдзыгӕндтӕ цал гектары ис? Уалдзыгӕдтӕ нӕм ис 126 000 гектары. Мӕ иуылдӕрты дӕр цыдысты? Гыццыл ма нӕ хъӕуы байтауын, 2000-мӕ ввахс, иннӕтӕ тыдысты ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр. Бузныг дын. Стыр бузныг. Бузныг. Царды алцыдӕр ӕрцӕуы ӕмӕ йӕм адӕймаг цӕттӕ куы разына, уӕд хорз. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ фермертӕ зындзинӕдты сӕрты ахизынмӕ кӕй сарӕхсдзысты. Ныр та уал нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.